Okay. Like put down over here. Yes. Sili ka talaga eh. Oh, Pia. Ayusin ko muna. Kung balelong ka eh, dito muna tinagay. Go. Yeah? And over here. Gusto mo bumalik? Sige, go. Slowly lang, ha? Sa pulang belly. Wait lang. I'm pushing it. Dito ka dumaan. Yan, go. Yan. Uh-oh. Uh-oh. Huwag mo na galawin. Wait lang. Dito na lang. Slowly lang. Yan. Uh-oh, stop. Again. You have to put the tires dito. Dito mo siya padaanin. Okay? Slowly lang. Yun. See? Ah! Hindi mo kinuha. Tiba yun, hindi nasira. Hindi mo sinalo. Let's pick it up. Hindi naman siya madaling masira, I think. Why? Kasi nga flexible yung ano niya. Go. Pero huwag mo hayaan malaglag. Saluhin mo, ha? Saluhin mo pag malaglag. Go. Yan, slow lang. Oh. Wag sa ilalim. Mataas konti. Yan, ganyan. Go. Okay, good. Oh, stuck ka. Taas ka konti. Okay, balik. Naggarahe ka na. Ayusin ko lang, ha. Ayan, game. Go. Almost. O, dito ka sa taas. Bakit naman? Slow and steady. Malalaglag ka. Go na. Puro kakalokohan eh. See? Sabi sa'yo. Ayan, okay na. Go down. Okay. Stuck ka na naman. Happy oh. Oh, go. Slow lang. Para hindi malaglag. Ayun na, malalaglag na. Balik mo doon. Dito. So, ulitin natin ha. Oh, go. Okay, good. Slow lang. Yan, up. Balik mo doon. Yan, pwede pa, kaya pa. Okay, hindi nalaglag. Go. Tataas ka pala pupunta. Kala ko naman sa